Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timi aaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej. Halai. Takunngikkaluarpakka. Fjernbetjening aamma sianertarami. Torrak. Kinaana sianertoq? Imaat, Kaju. Aa, Kaju. Kajumut suminngaanniit taava sianerpoq? Immaqa orpippassuarninngaanniit. Aamma Kaju ataanilu marluullutik ilagipput ilaa? Ja. Ja. Soorlumi oqartut piniariaannguatsiarlutik. Aa, okay. Qanoq oqarpalunnerpoq. Aa. Ja, tassa Kaju ataanilu ullumikkut takusussaavugut. Aa? Takusussaavugut. Yay! Taakkumiit sulerissappat. Immaqa, ilaa, immaqa piniariarniarpasittut asuki. Pissanganaq. Takussuarpummi ilaa. Ilaa. Taavalu aamma Miki, Mikileraq. Takusussaavarput pissanganaq Miki, Mikileraq. Unialullu. Qeqqaq Mikinersoq. Taavalu asuamun. Aa, una. Kullooq Tikeq Qiterlerlu aamma Mikileraq. Eqeqqoq Mikinersarat sallukujunnguaq. Taava tassa Miki, Mikileraq. Unaasimavoq ilaa. Immaqalu meeqqat ilaat isiginnaartoq. Sapinngikkaa. Qummooqatilluarlugu. Nå, una uanga naammassiniarsarerujooriga. Immaqaana Kajup ajortilaartaraa ilaannikkooriarluni. Ilikkarusuttannguatsiaraa. Ilaa. Ilaa. Uteqqittarama aaqqitassaasoq. Kaju qujanaqaaq aataava tikinnikuugami. Imaallaat aatani ilagerujoortarpaa. Ilaa. Ilaa. Qanoq nuanneq? Aa, usi aamma nutaarsiassat takusussaavagut. Aa, nutaarsiassat ullumikkut ilaa. Ilaa. Tassa nutaarsiassat ilaatigut isiginnaartaratsigit. Imaallaat ullutsinni arlaatigut paasissutissat paasisaqartarpugut. Ilaa. Ullumikkut malinnaalaarluta. Ilaa. Nå, una naammassivara. Taava takutitassaqarpunga. Aamma. Imaalisinnaavunga. Imaaleriarlugu. Taava takussuat. Imaaliguma. Aana. Aa. Soorlu I. Inuk. Aappi. Taava uunga soorlu U. Ostermann. Aa. Inuk Ostermann. Taava nuangasaakkukku soorlu H. H. Hermansen. Hermansen. Nå, massakkut Miki Mikileraq. Immaqalu unialullugu. Takulaassavunga ilaa. Ja. Tooruppiuk? Uanga toorniarpara. Aa, toorniarpaanngooq. Takuuk, sunatooruna ililera. Aajuna. Illiulerpoq. Qassit ilissagakkit? Ataaseq uaniit anginerussaaq peqaruit. Angineq? Aap, illit angineruunnassaaq. Taava iugaassaatit. Okay. Qannertuuvoq. Soorlu tulukkat tumai. Unialuk, oqassanngilatit suuteqarnerlutit. Nå. Uanni mikineruvoq, ajugaavunga. Ajugaasoq aallarteqqissaaq. Taava uanga. Ikiu. Sunaana? Arnaq arnattut isigivaanga. Oqareerpunga, oqassanngilatit immaqa suuteqarnerlutit. Utoqqatserpunga, tupakka maanna tupaqqusaannginnama. Taanna iliviuk? Haha, ajugaaqqippunga. Tim, tim, tim. Pam, pam, pam. Una? Yay, pingajussaa ajugaavunga. Uppittortungaana. Ilereerpat? Ilereeraanni tiguneqaqqeqqusaanngilaq. Massakkut una imaluunniit una imaluunniit una. Una! Sumut? Uanga ilaajunnaarpunga. Aja, pinnguaannartugut una. Nuanninngilaq. Ajorsarnerlutit pikkunaak. Aappi, pikkorinngilanga. Unammillaqqinnginnanga ajorsarnerluppunga. Taavami sussa saperukku. Pikkunaapputit. Illit kisivit? Ila ataataga oqartarpoq: Ajugaagaluarutta, ajorsaraluarutta tamatta nalugippugut. Naamik, ajugaasut naleqarnerupput. Allanimmi unammisa, illit pikkoriffigisannik, nallukkattanik illuliorluta. Ajugaa! Ajugaa, ajugaa, ajugaavunga! Ajugaa! Oj. Taakkuliaas. Ilumut aamma unajaaluk. Kisianni aamma qava ajorsarnerlorujorujussuarnikuullunga. Qianikuuvunga ajorsarlunga. Ilaa assammik arsartarnikuugama. Taava unammilluta nalingissuarsuaratta siuaqqalaartarattaarnikuulluta unamminerup ingerlanerani. Taava kisianni unamminnaammat qaangertilluta målimillu ataatsimik ajorsarluta. Ai, ala. Taava ajorsarnerlunga qianikuuvunga. Ajugaarusukkaluarnermut. Aap. Taava tassami ila ajugaarusuttagaarama assorujussuaq sukataartarama. Taamatut misigalunga sukataarama, sukataarama ajorsarlunga. Ai. Taava suna ilikkarpiuk? Tassa ilikkarpara ilaatigaarluta ajorsartarpugut, ilaatigaarluta ajugaasarpugut. Ajugaajuaannavittoqarnermik ajorami ilaa. Ilaa. Aamma kukkusinnaavugut, ajorsalaarsinnaavugut inuunitsinni. Ja. Imaallaat misigissavarput ilikkagaqarfigalugu. Taava ila ajugaaginnaavinnikuusimasuugaanni illit sussagaluarpit? Taava ajugaaginnaavissimagaluaruma taava immaqa ajorsarneq misigigaluarukku immaqa tunniutiinnassagaluarpunga ajorsarneq nuanniingaarmat. Kisianni arlaannik unammeqqittuaannartoqarsinnaavoq. Taavalu ajorsarnikuulluni immaqa taava sukataarusulerneq. Ja. Pigilerneqarsinnaavoq. Ja. Tulliani ajugaarusuppunga. Taava tulliani ajugaaniaruma sukataarnerusariaqarpunga, takutitsilluarnerusariaqarpunga. Ja. Ila ajorsareeraanni kukkulaarsimagaanniluunniit paasisarpaat: Aa, okay, imaallaat tullissaanimi paasivara qanoq iliussanerlunga, immaqa holdeqatikka suleqatigilluarnerusimasinnaavakka. Kisimiippallaarnanga. Kisianni immaqa aamma ilaanni paasisinnaavaat suna pikkoriffiginerunerlunga. Ja. Soorlu aamma Unijaaluk takuaa nallukattarlutik ajorsarpoq, kisianni nallukattat taakku atorlugit illuliullaqqittoq. Ila. Tassa pikkoriffigut assigiinneq. Periarfissarparparparpar. Ila torrak. Ja. Tassa inuuneq taamaappoq. Soorlu Maali erinarsullaqqittorujuuvoq. Uanga pikkorippallaanngilanga. Kisianni uanga guitarersinnaavunga. Ja. Taava ikioqatigiilluta. Ja. Taava marluuleraangatta inernera nuannertorujorujuuvoq. Taava torrallaanermi naleqartarluni. Ila. Torrak. Uu, eqqartukkagut nuanni. Taava soorlu. High five. Pikkoriffigisavut assigiinngikkaluartut suleqatigiinnitsigut allisarput. Ja. Wow. Ila torrappat. Assut. Ikioqatigiinneq. Ja. Yay. Aamma Kajukkut aatanilu nalunngilara Kaju aataavat pingaartittariaq ikioqatigiinneq. Ila. Immaqalu taakku takusaqarfigilaarsinnaagaluarigut. Ila. Taamaammat eqqaamasassavarput aperisarnissarput. Ila. Nalornileraangat. Ikioqquleraangattaluunniit. Ila. Taava imaassinnaasoq ajunnginnermik imaassinnaassuseq ilikkagaqartugut. Ila. Torrak. Nå, massakkut Kajukkut aatanilu sulerinersoq takulaassavagut. Ila. Uanga massakkut toorusuppara. Illit tooruk. Aana. Orta. Kajumi taassumut pisarpa misigisaqarluarpa paasisaqarfigisigut Kajup silarsuaa. Kajup silarsuaanut tikilluaritsi. Ullumikkut eqqartussavarput piniarneq. Siorna Kajukkut Inullu aavarsimasut takuakka. Kisianniuna ukioq manna aallanngittusii. Ila nuannisaarsuataarpusi aavarassi. Aa, aa, piffissaq killiulaarassi. Uanga ataatagalu piniartarnikooqaanga. Ukiuunerani nerisassaqarluarniassagatta piniartarnikuuvugut. Aammalu aalisakkanik Kuummut aalisartarnikuulluta. Kaju, illit nukittorpaseqaatit, tuttu maani Kalaallit Nunaanniittut oqimaappaat? Aammami ila tuttu ataasiinnaq pisaraarsi siorna. Ataatagigaluara uanniit anginerujussuuvoq nukittunerujussuullunilu. Tuttut, kapisillit paarnallu ataatsikkut nammattarnikuuai. Apuukkunilu qisuttariarnissaminut nukissaqartuaannarnikuulluni. Ataataga nuannaartorisaqaara. Taamaammat ilaarniarsarisarnikuuara. Ilittut mikitigalunga ilaarniarsarisarnikuuara. Kisianni ilaannikkut artorsartarlunga. Ataatama oqaluttuuttarpaanga kivissinnaasara sapinngisaralu tamaat killigisassagiga. Oqimaappallaartoq nammanniarukku annersinnaagama. Taamaammat timera paarilluartassagiga. Kisianni imminut unammillilaarnissaq pingaartittarsimaqaa. Tassami imminut unammillernermi ineriartorsinnaasaratta. Kaju, illit nerisassani Suna mamarinerpaaviuk? Qimmulaajunngitsormi. Alla suna mamarinerpaaviuk? Aammami ilaa nerineq nuannertarami. Uanga aamma naluara suussanersoq. Nerisassat assigiinngitsorpassuit mamaraakka. Kisianni piaraallunga mamarinerpaasama ilaanniippoq. Anaanama sanasartagaanikuusaa paarnap isserani sanaaq. Piaraaninnut eqqaanartuaannartoq. Kaju illit misilinnikuuiuk? Misilinnikuunngilara qimmulaalerneqarsinnaanersoq. Kisianni paarnaateqaruit misilissinnaavarput, mamarpat taamaalisalerniassaagut. Aa, Kaju silarsuaa aamma naammassinialissaaq. Meeqqat ilissimi piniariarnikuuisi? Ilaa nuannertaqaaq pinngortitamiilluni. Uanga nukissaqaqqilertarpunga pinngortitamiissimagaangama. Taamaammat pinngortitamiinnissaq uanga pingaartittaqaara. Kajup silarsuaa naanialissaaq. Meeqqat takoqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi. Nuann'. Ilaa. Pissarsiaqarnaq. Ilaa. Kajup ataava pikkorik. Ilaa. Immaqa ilaa inuusuttuugallarami oqilasooriusimassooq. Sukkasoorujussuarmi naluara pangalittarnersoq Kajup ataava. Pangalittarsimavoq. Ilaa. Taava piniariartarsimasoq ataatanilu. Taava kuussuarmi aalisakkat tiguinnarlugit, pisarisarlugit. Haps! Qusi maani taamaattoqarsinnaasut, illit misilinnikuuiuk? Kuummi imatut aalisakkat tiguinnarlugit. Aa. Ja. Uanga nammineq taanna misilinnikuunngilara, kisianni takunikuuara alla taamaalisoq. Kuummiilluta pallorami kuup sinaani. Taava utaqqigami, utaqqigami, utaqqigami. Tjaa! Tigullu. Tiguinnarpajullu. Taava assammik pisaqarluni. Qanoq nuann'. Kisianni oqarpoq, talimagunik nillerpoq. Tassa imaaliorami, ima atisami imaattuinnarsoq taava. Uungatikillugu. Tali tamaaviat. Uu, sukkasima. Aalisakkat taama sukkatigisut. Ja. Qanoq taava? Qanoq, qanoq. Kisianni aamma ilai soorlu imaattorsinnaasarput. Assatik imermiutereerlugit. Taava uninngaqqeqqeqqinnaarlutik nikinnaveersaarlutik. Aalisakkat una sanaqqutilerpata taava imatut pisaripallallugit. Naluara Kajup misilinnikuunera. Kisianni tuttuniaqatiginikuuara Kaju. Ja, Kajumaa tuttunniarnikuuvoq. Kaju tuttunniaqatigalugu ilua. Qingaa ilaa naamallaqqittorujorujuugami Kaju. Taavalu qasujaalluni. Taava qasugaluartunga pisukatallunga, oqimaallunga. Taava Kaju suli nukissanik ulikkaavittoq. Imaaqattaarluni. Ikani. Ja. Ikaniippasipput. Taava naamasaramiuk. Ikani. Taavalu aamma uanga tuttunniaqqaaqqaarama eqqaamavara nammakkama. Tuttut ilaa uani nammattaratsigu quttoraat uaniillutik timaat uani tunuani oqimaattorujorujorujuugami. Naa. Taava artungajaavillugu oqarattaarlunga ataatannut: Aja, oqimaappallaarpoq. Taava kisianni misilillattaaleriarakku nukkakkiartorpunga sungiukkiartorlugu. Torrak ilaa. Taava massakkut soorunalimi oqimaattarpoq. Ja. Kisianni sungiunnikuullugu. Oo, ilaa, tassa taamaakkami aamma kalaalerpassuit sungiusimasarpaat nunami pisorujorujussuariarlutik ungasissumut, ungasissumut, ungasissumut tuttunniarlutik. Imaluunniit miitsit, ilaa timmissat Naajamanni. Kalaallit timai nukittoorujussuupput. Issittormiuaqqat. Ila. Nå, aamma nutaarsiassat Kalaaliaraq News. Ja. Taakku aamma takusaqarfigilaartussaavarput. Maria, massakkut takusinnaagakkit. Ja. Illit toorusuppiuk? Oqaatigissavara. Qaa. Tatarara. 13. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarina. Ullumikkut pissanganartorujummik nutaarsiassamik saqqummiussassaqarpunga. Tassa uumasumik pioneerunnikumik nassaartuarsimammat. Tassa New Zealandimi meeqqat inuusuttullu quliniit 18 tungaanut ukiullit paasisassarsiorlutik angalasimapput 2006-imi. Ujaqqamik nassaarsimapput sarpittut isikkulimmik. Tassani takusimavaat saangit. Sunaaffa isarukitsup saanii. Taava isumaqarsimapput tassa isarukitsup nalinginnaasup saanigigai. Sunaaffa qanittumi paaseqqammerpaat, isarukitsoq pioneerunnikoq anginerujussuaq isarukitsuni nalinginnaasuniit nassaarisimagaat. Tassa taanna isarukitsoq ima angitigilersinnaavoq, tassa 1 meter 40 centimeterilu tungaanut angitigilersinnaalluni. Nalinginnaasumillu isarukitsut anginerpaat 1 meterinngorsinnaasarlutik. Taamaattumik taakku meeqqat taamanikkut peqataanikut assut tulluusimaarnikuupput, imaluunniit tulluusimaarput taamanikkut nassaaqataasimagamik isarukitsup saaniinik. Sunaaffami taakku saangit paarilluagaangaarmata takuneqarsinnaasoq qanoq isikkoqarsimanersoq. Taava ilisimatuut taakku computeri atorlugu ilusilersorsimavaat eqqoriakannerlugulu qanoq isikkoqarnersoq. Tassalu isarukitsoq pillugu. Maannakkullu allarluinnarmut nuussaagut. Tassa New Yorkimi Comic Con ingerlanneqaqqammerpoq. Comic Con tassaavoq immaqa ilissi takunikuusimassavarsi titartakkat soorlu Avengersikkut, imaluunniit X-Menikkut, imaluunniit allarpassuusinnaapput. Inuit tamakkutut atisalersorlutik pikillutik ataatsimooriartarput Comic Conimut. New Yorkimi Comic Coni annertoorujorujussuarpoq inuppassuillu takkuttarlutik. Taava kisianni covid-19 pissutaalluni ukiuni kingullerni Comic Coneqarnikuunnginnami New Yorkimi. Kiisamilu Comic Coneqaqqilluni. Tamannalu inuppassuit nuannaarutigeqaat, tassami ataatsimoorsinnaanngoramik taavalu pikillaqqinnertik takutissinnaanngorlugu. Tassalu taakkuupput Kalaaliaraq Newsimi saqqummiussassakka. Takoqqikkumaarpugut. Bye. Nå, imaallaat paasisaqalaarpugut. Ila. Torrak. Kisianni ullumikkut eqqartukkagut nuanneq. Ja. Ilaatigut paasivarput ikioqatigiinnikkut pitsaanermik angusaqarsinnaasugut. Aammalu ajorsartarneq ajortuunngilaq. Ja. Ilinniarfigisinnaasarpagut ajorsartarnigut, kukkusarnigut, taava ingerlaqqiinnartarluta. Taavalu artornartoq, oqimaattoq, sungiusaqattaarlugu oqiliartorluni timi sungiussinnaagaa. Ja. Kalaallisut. Aammalu Kajukkut, Kaju ataanilu oqaluttuartut. Aa, nuanneq taakku. Kaju aataava nuanneq, ilaa aamma oqaluttuuttaalluni nuannertaq. Assut. Aamma Kaju aataava ilaa angisoorujorujorujussuugami. Ilaa, aataarujorujoq. Kaju taama aamma angitigilissanerluni. Ilimagigigaanni tassa taanna aamma uanga. Ilaa suli taalliartorsimassaaq Kaju. Taakku. Taama taaguuterissaaq Kajorujorujoq. Kajungaaramilu, Kajorujorujoq. Usi. Remoulade pisinikuuit? Naamik. Remouladetaaruppa? Ja. Usi oqarfigigaanga remouladeseqqullunga. Remouladesiniarpallassaaq? Okay. Ja. Issittormiuaqqat tamaanga killinnialerpoq. Ja. Taamaammat uagut remouladesinialerpugut. Ja. Meeqqat takoqqissuugut. Takuss. Bye. Bye.